Cricket has been my passion for 30 years, and cycling, that's my new adventure. At Pedals and Wickets, we talk international cricket while enjoying the ride. So hop on, subscribe, and let's ride through the world of cricket together. This week on Pedals and Wickets, we've got a packed lineup of cricket and cycling action. The 11th triple century in Test cricket history, who made it and how special was it? 3 centuries in a single day at the World Cup, batters on fire. A landslide in Auckland, but not the kind you're thinking of. An innings for the ages, one that fans won't forget anytime soon. A thrilling comeback in Kolkata that had everyone on the edge of their seats. A ride on a gloomy morning. Sometimes cycling is all about embracing the weather. And finally, a recap of the first week of the National Super League. Who's impressing early on? For the first half of this video, we're taking a trip down memory lane, looking back at some iconic cricketing moments that happened between March 10th and 15th over the years. And for our first story, we're rolling the clock back exactly 51 years, to March 10th, 1974. We're in Barbados for the third test between West Indies and England, where Lawrence Rowe played an unforgettable innings. Facing 430 balls, he smashed 302 runs, becoming just the 10th player in Test history to score a triple century. His knock included 36 fours and a six. Pure class. But he wasn't alone in the carnage. He shared a massive 249-run stand with Alvin Kallicharran, who also brought up a century. Back then, this partnership was a record for West Indies-England tests. The atmosphere? Absolutely electric. The match had to be stopped twice because of crowd interference. Once when Rowe reached his 100, and again when he got to 200. But when he finally crossed the magical 300 mark and walked off as West Indies declared, the crowd didn't storm the field this time. Instead, they gave him a well-deserved standing ovation. An incredible moment in cricket history, and one that's still remembered fondly by West Indies fans today. All right, moving on in our trip down memory lane, we're heading back to the 1996 Cricket World Cup, where something pretty rare happened. On March 11th, not one, not two, but three batsmen scored centuries on the same day during the knockout stages of the tournament. First up, in the third quarterfinal between West Indies and South Africa, it was the great Brian Lara who stole the show. He smashed 111 off just 94 balls, helping West Indies post 264 for 8. South Africa looked like they were in control at 186 for 3, but once their captain Hansie Cronje fell for 40, everything unraveled. A brutal middle-order collapse, sparked by Roger Harper's 4 wickets and Jimmy Adams' 3, meant South Africa fell short by 19 runs. Another heartbreaking World Cup exit for them. Then, in the fourth quarterfinal, New Zealand's Chris Harris played one of the best knocks of his career. Coming in at 44 for 3, he built a crucial partnership with Lee German, scoring a brilliant 130 off 124 balls. New Zealand finished with a competitive 286 for 9, but unfortunately for Harris, his century didn't end in victory. Australia, led by the informed Mark Waugh, chased down the target with ease. Waugh's 110th was his third century of the tournament, the most by any batter in a single World Cup at the time. Australia got home in the 48th over with 6 wickets to spare, booking their spot in the semis alongside West Indies. Now, let's fast forward to March 12th, 2001, when we witnessed an absolute collapse in Auckland, one that New Zealand fans would rather forget. It was the first test between New Zealand and Pakistan, and the Kiwis were chasing a massive target of 431. By the end of day 4, they looked steady at 105 for 1, giving their fans some hope. But what happened the next morning? Well, disaster. In just 25 overs, New Zealand crumbled, losing their last 9 wickets for just 26 runs. Bowled out for a shocking 131, handing Pakistan a dominant victory. Leading the charge for Pakistan was debutant Mohammad Sami, who had a dream start to his test career with figures of 5 for 36. He was brilliantly supported by Saqlain Mushtaq, who took 4 for 24. The two spinners put on a masterclass, delivering a combined 19.4 overs, including 13 maidens, and conceding just 10 runs while taking 9 wickets. Pure carnage. And let's not forget Pakistan's batting hero, Younis Khan. He played 2 fantastic knocks, scoring 91 in the first innings and an outstanding 149 in the second, setting up Pakistan's massive total and eventual win. A collapse for the ages and a debut to remember for Mohammad Sami. All right, Sri Lankan fans, this one's for you. Let's rewind to March 13th, 1996, a day that will forever be etched in cricketing history. The scene? Eden Gardens. 110,000 roaring Indian fans. A World Cup semifinal. The stakes couldn't be higher. And for Sri Lanka, the worst possible start. 2 for 1 in the very first over. Disaster? Not if Aravinda de Silva had anything to say about it. Despite battling illness, Aravinda walked in with the confidence of a man who knew exactly what needed to be done. What followed was a counterattack of pure genius. In just 32 balls, he smashed a 50, a masterclass in precision, timing, and sheer bravery. No reckless slogging, no desperate swings. Just pure cricketing artistry. By the time he fell for 66 off 47 balls, having struck 14 exquisite boundaries, Sri Lanka had been rescued from the brink and given a fighting chance. Yes, Aravinda's final heroics in Lahore were legendary. But this innings? Under immense pressure, in front of a hostile crowd, against a world-class bowling attack? This was his defining moment. Some might even say the greatest innings by a Sri Lankan in a high-pressure situation. If time travel were real, I'd erase my memory of that match, just to experience those first 15 overs all over again. The nerves, the tension, and the sheer brilliance of Aravinda de Silva. What a moment. What a player. Stick around. More epic cricketing memories coming up next. For our final historic cricketing moment this week, we're heading back to March 14th, 2001, when India pulled off one of the greatest comebacks in Test history. It was the second test of Australia's tour of India, and the stakes were massive. Australia had already won the first test, so a victory here would seal the series. And for a while, it looked like that's exactly what would happen. After posting 445 in the first innings, Australia bowled India out for just 171, forcing them to follow on. At that point, India wasn't just fighting to win, they were fighting to survive. The second innings started better, but when India lost their fourth wicket at 232, they were still trailing by 42 runs. That's when two legends, VVS Laxman and Rahul Dravid, joined forces and changed the course of history. The duo stitched together an unbelievable 376-run partnership for the fifth wicket. Laxman was the first to go, but not before smashing a career-defining 281, the highest individual test score by an Indian at the time. Dravid played his part to perfection as well, scoring 180. By the time they were dismissed, India had turned the game on its head with a 355-run lead. They eventually declared at 657 for 7, and Australia, shell-shocked, crumbled for just 212 in their second innings. India won by 171 runs, ending Australia's record-breaking 16-match winning streak that had lasted from October 1999 to February 2001. And it wasn't just Laxman and Dravid who shone. Harbhajan Singh picked up 13 wickets in the match, including a historic hat-trick. The magic didn't stop there. India carried the momentum into the third test and went on to win the series 2-1. One of the greatest turnarounds in cricket history, and a moment that every Indian fan will never forget. All right, now let's shift gears literally to the cycling part of this week's video. This ride was recorded on the early morning of March 16th. It was a casual Sunday morning ride, and as you can see, the roads were way quieter than usual. On weekdays, this route is packed, so it was a nice change to have some open space to ride. The weather? Not exactly sunny, but definitely humid. Still, overall, a great morning for a ride. One cool thing about this ride, I actually came across several other cyclists along the way, which doesn't happen too often. Always great to see more people out on the road enjoying a ride. Nothing too dramatic to report. It was just a solid 40-kilometer ride, took about 2 hours, and was a nice way to kick off the day. Hopefully next week I'll mix it up with a different route. Now, moving on to the next part of this video, Sri Lanka's National Super League 4-day tournament. I'll be switching to the native language for this section, so if you're a non-Sri Lankan viewer and this isn't your thing, I'll catch you next week. But if you do enjoy this content, make sure to like the video and subscribe to the channel. It really helps. All right, let's talk some Sri Lankan domestic cricket. Hello, අද වීඩියෝ එක ඇත්තටම ඉවර කරන්න කලින් පොඩ්ඩක් හිතුවා NSL එක ගැන කතා කරන්න සිංහලෙන්. NSL එක මේ දවස්වල NSL 4 day tournament එක මේ දවස්වල පැවැත්වෙනවා. මේ වෙද්දි මැචස් දෙකක් කම්ප්ලීට් කරලා තියෙන්නේ. එක මැච් එක නම් රිසල්ට් එකක් තිබුණා. අනිත් මැච් එකේ ඩ්‍රෝ වුණා. රිසල්ට් එකක් තිබිච්ච මැච් එක ගැන මුලින්ම කතා කරමු. මැච් එක තිබුණේ ගාල්ලේ කොළඹ සහ ජැෆ්නා කණ්ඩායම් දෙක අතර තරගය කොළඹ ටීම් එක ජයග්‍රහණය කරනවා ලකුණු 87කින්. පොඩ්ඩක් ස්කෝර් කාඩ් එක බැලුවොත්, මුලින්ම බැට් කරේ කොළඹ ටීම් එක ලකුණු 386ක් අරගන්නවා ෆස්ට් ඉනින්ග්ස් වලට. ටොප් ස්කෝර් කරන්නේ අවිෂ්ක ෆර්නෑන්ඩෝ ලකුණු 144ක්. අවිෂ්ක ඇත්තටම මේ ශ්‍රී ලංකන් ටෙස්ට් ටීම් එකේ සෙල්ලම් කරන ප්ලේයර් කෙනෙක් නෙවෙයි. ඒ වුණාට මේ 4 day tournament එකේ මුලින්ම එයා ලකුණු හතරට යනවා. ලකුණු 144ක් අරන්, ෆස්ට් ඉනින්ග්ස් වලට. මේ විදිහ අවිෂ්කගේ ෆස්ට් ක්ලාස් ඇවරේජ් එක ඇත්තටම 37ක්. ඒක හින්දා එයාට හොඳ අවස්ථාවක් වුණා ෆස්ට් ක්ලාස්, එයාගේ රෙකෝඩ් එක, පොඩ්ඩක්, ඉස්සරහට දාගන්න. මොකද මේ දවස්වල, දිමුත්ගේ රිටයර්මන්ට් එකත් එක්ක අපිට ටෙස්ට් ටීම් එකේ ඕපනින් ස්ලොට් එකක්, ක්‍රියේට් වෙලා තියෙනවා වේකන්සි එකක්. ඉතින් ඒකට ඇත්තටම කීප දෙනෙක්ම මේ වෙද්දි, තරඟ කරනවා ඒ ස්ථානයට. ඉතින් අවිෂ්ක හොඳ ආරම්භයක් ලබා ගන්නවා. ඊට පස්සේ වැඩිම ලකුණු ලබා ගන්නේ, කවින් බණ්ඩාර ලකුණු 77ක් ලබා ගන්නවා නම්බර් 4 විදියට බැට් කරලා. කවින්, ෆස්ට් ක්ලාස් ඇවරේජ් එක ඇත්තටම 36ක් 37කට කිට්ටු ඇවරේජ් එකක් තියෙන්නේ. NCC ක්‍රීඩා සමාජයට ක්‍රීඩා කරන අවුරුදු 27ක ක්‍රීඩකයෙක්, කවින්. ඊට පස්සේ, කැප්ටන්, චරිත් අසලංක, හාෆ් සෙන්චරි එකක් ලබා ගන්නවා ලකුණු 51ක්. චරිතුත්, එහෙම ෆස්ට් ක්ලාස් ලොකුවට රෙකෝඩ් එකක් තියෙන ප්ලේයර් කෙනෙක් නෙවෙයි, 30කට අඩු ඇවරේජ් එකක් තියෙන්නේ. එයාටත්, හොඳ චාන්ස් එකක් මේක පර්ෆෝමන්ස් පෙන්වන්න. ඊට පස්සේ, බෝලිං පැත්තෙන් කතා කරොත් ජැෆ්නා ටීම් එකේ, ජෙෆ්‍රි වැන්ඩසේ, සෑහෙන හොඳින්, සෙල්ලම් කරලා විකට් 6ක් ලබා ගන්නවා ලකුණු 86කට. ඊට අමතරව විකට් දෙකක් ලබා ගන්නවා, මුර්වින්, අබිනාෂ්, ලකුණු 93කට එයා විකට් දෙක අරගන්නේ. ඊට පස්සේ, රිප්ලයි ඉනින්ග්ස් එක ජැෆ්නා ටීම් එක ලකුණු 246ක් විතර ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. එතෙන්දිත්, හාෆ් සෙන්චරිස් දෙකක්, දකින්න පුළුවන් ඉනින්ග්ස් වල එකක්, කැප්ටන් ජනිත් ලියනගේ ලකුණු 51ක්. ජනිත්ගේ ෆස්ට් ක්ලාස් රෙකෝඩ් එක ගැන කතා කරොත්, ලකුණු 3840 ගාණක්, අරගෙන තියෙනවා. හැබැයි, ඇවරේජ් එක 36ට අඩුයි. ජනිතුත් හුඟක් වෙලාට අපේ ලිමිටඩ් ඕවර්ස්, ODI team එකේ තමයි මේ වෙද්දි, නමක් හදාගෙන තියෙන්නේ. ඊට අමතරව අංජල බණ්ඩාර විකට් කීපර්. එයාත් ලකුණු 80 ගාණක් ලබා ගන්නවා. අංජල ගැන කතා කරොත් ඇත්තටම තාම අවුරුදු 20යි. ෆස්ට් ක්ලාස් මැචස් 12ක් සෙල්ලම් කරලා මේ වෙද්දී මේ සෙන්චරියත් එක්ක ඇවරේජ් එක 50ට කිට්ටුවෙන් 49.28ක් පවත්වාගෙන යනවා. ඇහැ ගහගන්න ඉන්න ඕන ක්‍රීඩකයෙක් අනාගතය සම්බන්ධයෙන් විකට් කීපර් බැට්ස්මන්. එතනින් පස්සේ ඇත්තටම අනිත් විශේෂ දක්ෂතා දක්වලා නැහැ මේ අනිත් පිතිකරුවන්. චාමික තමයි ඊළඟට වැඩිම ලකුණු, චාමික කරුණාරත්න ලකුණු 29ක්. ඊට පස්සේ බෝලිං ගැන කතා කරොත් කොළඹ ටීම් එකේ නිශාන් පීරිස් අපේ ටෙස්ට් ටීම් එකේ පිටතක පන්දු යවන්න කඩුළු 5ක් ලබා ගන්නවා ලකුණු 59කට. ඊට අමතරව කසුන් රජිත විකට් දෙකක් ගන්නවා ලකුණු 34කට. ඊට පස්සේ අපි යනවා සෙකන්ඩ් ඉනින්ග්ස් කොළඹ. මෙතෙන්දී ලකුණු 313ක් විකට් 6කට අරගෙන තියෙද්දි ඒගොල්ලෝ ඉනිං එක ඩික්ලෙයාර් කරනවා. හාෆ් සෙන්චරිස් තුනක් දැක ගන්න පුළුවන් මේ ඉනිං එකේ. නැවතත් ලකුණු අතර ඉන්නවා කවින් බණ්ඩාර ලකුණු 57ක් ලබා ගන්නවා. ඊට අමතරව ධනංජය ලක්ෂාන් ලකුණු 75ක් ලබා ගන්නවා. ඒ ලකුණු 75ත් එක්ක ධනංජය ලක්ෂාන්ගේ ෆස්ට් ක්ලාස් ඇවරේජ් එක ලකුණු 36ක තියෙන්නේ. ලකුණු 2902ක් මේ විදිහට ලබා ගන්න තියෙන ෆස්ට් ක්ලාස්. ඊට අමතරව තවත් ලකුණු 58ක් ලබා ගන්නවා Thushan Hemantha leg spinner, all round leg spinner. Thushan number 8 bat කළා තමයි ලකුණු 58 ලබා ගන්නෙ. ලකුණු 93ක පාර්ට්නර්ෂිප් එකක් හත්වෙනි විකට් එකට තියෙනවා ලහිරු මధుශංකත් එක්ක දෙන්නම not out ඉන්න ඉනිංස් එක ඩික්ලෙයාර් කරද්දි. ඉතින් මේකත් එක්ක ටාගට් එක ජැෆ්නා ටීම් එකට ලකුණු 454ක්. ඒගොල්ලෝ සෑහෙන දුරට ගේම් එකේ ඉන්නවා. මොකද මුලින්ම විකට් එකක් යනවා ලකුණු එකකට තනුක දාබරේ. ඊට පස්සේ ෂෙවොන් ඩැනියල් සහ රවින්දු රසන්ත ලකුණු 100ක් ලබා ගන්නවා, ලකුණු 107ක් ලබා ගන්නවා. අවුරුදු 23ක ක්‍රීඩකයෙක් සෙල්ලම් කරන්නේ කෝල්ස් ක්‍රීඩා සමාජයට. දැනට ඇවරේජ් එක 38කට කිට්ටුවේ ෆස්ට් ක්ලාස් ලකුණු 800 ගාණක් තමයි දැනට රැස් කරලා තියෙන්නේ. ඉතින් එයාගේ ලකුණු 107ත් ෂෙවොන් ඩැනියල්ගේ 82ත් එක්ක ඒ දෙන්න පාර්ට්නර්ෂිප් එකක් තියෙනවා ලකුණු 161 සෙකන්ඩ් විකට් එකට. ඒකෙන් තමයි ඉනිං එකට සෑහෙන්න ෆයිට් එකක් දෙන්න පුළුවන් මට්ටමකට එන්නේ. හැබැයි එක ළඟ විකට් ටිකක් ගිහිල්ලා විකට් පහයි 229කට ගිය අවස්ථාවේ තවත් ලකුණු 97ක පාර්ට්නර්ෂිප් එකක් තියෙනවා චාමික කරුණාරත්නත් අංජල බණ්ඩාරත් විකට් කීපර් බැට්ස්මන් සහ ඕල් රවුන්ඩර් චාමික කරුණාරත්න දෙන්නම ලකුණු 51 බැගින් ලබා ගන්නවා. හැබැයි ඒ පාර්ට්නර්ෂිප් එකත් ඒ පාර්ට්නර්ෂිප් එක ඉවර වෙනවත් එක්කම ඊට පස්සේ තියෙන විකට් පහ අඩු ලකුණු ප්‍රමාණයකට ඇත්තටම ලකුණු 30කට වගේ අන්තිම විකට් පහ ලබා ගන්න හැකියාව ලැබෙනවා කොළඹ ටීම් එකට. මුදිත ලක්ෂාන් විකට් හතරක් ලබා ගන්නවා. ඊට අමතරව විකට් දෙක බැගින් ලබා ගන්නවා චරිත් අසලංක, දුෂාන් හේමන්ත සහ නිෂාන් පීරිස්. ඒත් එක්ක කොළඹ ටීම් එක හතරවෙනි දවස ඉවර වෙන්න කලින් කොහොම හරි මැච් එක දිනනවා ලකුණු 87කින්. හරි, දැන් අපි යමු අනිත් මැච් එකට, දෙවෙනි මැච් එකට. හයි ස්කෝරින් මැච් එකක්. හැබැයි රිසල්ට් එකක් ඇත්තටම තිබිච්ච නැති මැච් එකක්. මැච් එකේ තිබුණේ ඇත්තටම ගෝල් ටීම් එක සහ කැන්ඩි ටීම් එක අතර මැච් එක තිබුණේ හම්බන්තොට. මුලින්ම බැට් කරා ගෝල් ටීම් එක ලොකු ලකුණු ප්‍රමාණයක් ලබා ගන්නවා 602ක් විකට් නවයකට. ඉනිංස් එක ඒගොල්ලෝ ඩික්ලෙයාර් කරනවා 602යි විකට් නවයකට තියෙද්දි සෙන්චරිස් දෙකක් ඉනිංස් එකේ දකින්න පුළුවන්. පළවෙනි සෙන්චරි එක නිපුන් ධනංජය ඕපනින් බැට්ස්මන්. ඊට පස්සේ මිඩල් ඕඩර් එකේ නම්බර් 7 බැට් කරන රමේෂ් මෙන්ඩිස් අපේ ඔෆ් ස්පිනර් ටෙස්ට් ටීම් එකේ ලකුණු 121ක් ලබා ගන්නවා. මීට අමතරව. නම්බර් 10 බැට් කර දිලුම් සුධීර ලකුණු 81ක් ලබා ගන්නවා. එයා හොඳ පාර්ට්නර්ෂිප් දෙකක් තියෙනවා. පළවෙනි පාර්ට්නර්ෂිප් එක රමේෂ් මෙන්ඩිස් එක්ක 9 වෙනි විකට් එකට ලකුණු 139ක්. ඊට පස්සේ ආයිත් ලකුණු 51ක අන්බීටන් පාර්ට්නර්ෂිප් එකක් තියෙනවා ලාස්ට් විකට් එකට දිල්ෂාන් මధుශංකත් එක්ක. දිල්ෂානුත් ලකුණු 21 ලබා ගන්නවා. ඊට අමතරව තව හාෆ් සෙන්චරිස් දෙකක් ඉනිංස් එකේ දකින්න පුළුවන්. සදීර සමරවික්‍රම ලකුණු හතරට ඇවිල්ලා ඉන්නවා ටික කාලයකට පස්සේ ලකුණු 78ක් ලබා ගන්නවා. ඊට අමතරව ඕපන් බැට් කරපු උෂේන්ද්‍ර ෆර්නෑන්ඩෝත් ලකුණු 57ක් ලබා ගන්නවා. බෝලින් පැත්තෙන් බැලුවොත් චමින්දු වික්‍රමසිංහ විකට් තුනක් ලකුණු 90කට, ඊට අමතරව විකට් දෙක බැගින් ලබා ගන්නවා රවිදු ෆර්නෑන්ඩෝ සහ නුවනිදු ෆර්නෑන්ඩෝ. ලොකු දෙයක් බෝලර්ස්ලාට ඇත්තටම කරන්න පුළුවන්කමක් ලැබිලා නෑ මේ ඉනිං එකේ. ඊට රිප්ලයි එක විදියට ලකුණු 350යි ලබා ගන්නේ කැන්ඩි ටීම් එක. මෙතෙන්දී කැන්ඩි ටීම් එකට ක්‍රීඩා කරනවා පැතුම් නිස්සංක ඕපනින්, අපේ ටෙස්ට් ඕපනින් ෆෝමැට් තුනේම ඕපනින් සෙල්ලම් කරන ක්‍රීඩකයා. ඊට අමතරව ඕපනින් ස්ලොට් එක ගැන බලාපොරොත්තුවක් තබා ගන්න පුළුවන් ලහිරු උදාර සෙල්ලම් කරනවා. හැබැයි දෙන්නටම ලොකු දෙයක් කරන්න පුළුවන්කමක් ලැබෙන්නේ නෑ. ලහිරු නම් ලකුණු 38ක් ලබා ගන්නවා. නමුත් පැතුම්ට ලකුණු 4ක් විතරයි ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ. 4ක් ගහලා ඊළඟ බෝලට අවුට් වෙනවා. හැබැයි තවත් ස්ථානයක් බලාපොරොත්තු මේ ටිකේ ලකුණු හතරේ ඉන්න ක්‍රීඩකයෙක් කමෙල් මිෂාර අපේ T20 team එකේ ඉඳලා එළියට යන්න වුණා යම්කිසි විනය ප්‍රශ්නයක් නිසා. ඊට පස්සේ ආයිත් දැන් ලකුණු හතරේ ඉන්නවා. 158ක් නොදැවී ලබා ගන්නවා. කමිල් මිෂාර තමයි ඉනිං එක ඇංකර් කරන්නේ නම්බර් 3 බැට් කරලා. ඊට අමතරව නම්බර් 4 බැට් කරනවා නුවනිදු ෆර්නෑන්ඩෝ ලකුණු 51ක් ලබා ගන්නවා. දෙන්න 113ක පාර්ට්නර්ෂිප් එකක් තියෙනවා තර්ඩ් විකට් එකට. ඊට අමතරව සහන් ඩිලිවේරා ලකුණු 60ක් ලබා ගන්නවා. බෝලින් පැත්තෙන් බැලුවොත් විකට් 4ක් මිලාන් රත්නායක, ඊට අමතරව විකට් දෙක බැගින් ලබා ගන්නවා දිල්ෂාන් මధుශංක සහ දුනිත් වෙල්ලාලගේ. ඊට පස්සේ අපි සෙකන්ඩ් ඉනිංස් එකට ගියොත් ගෝල් ටීම් එකේ නිපුන් ධනංජය නැවතත් ලකුණු හතරට එනවා. ලකුණු 63ක් ලබා ගන්නවා ෆස්ට් ඉනිංස් ගහපු 100ට අමතරව. නිපුන් ඇත්තටම දැන් ෆස්ට් ක්ලාස් මැචස් 49ක් සෙල්ලම් කරලා ලකුණු 2890 ගණක් අරගෙන ඇවරේජ් එක 42කට කිට්ටුවෙන් තියාගෙන යන්නේ. සෙන්චරි 7කුත් තියෙනවා එයාගේ රෙකෝඩ් වල. ඉතින් බලාපොරොත්තුවක් තියාගන්න පුළුවන් ක්‍රීඩකයෙක්. ඊට අමතරව තවත් ලකුණු 100ක් අපිට දැක ගන්න පුළුවන් සෙකන්ඩ් ඉනිංස් එකේ. තවත් අපේ සෑහෙන ලකුණු හතරේ ඉන්න අනාගත බලාපොරොත්තුවක් පසින්දු සූරිය බණ්ඩාර. ඇත්තටම කැප්ටන් ගෝල් ටීම් එකේ පසින්දු ලකුණු 102ක් ලබා ගන්නවා. ඊට අමතරව සදීර තවත් හාෆ් සෙන්චරියක් ලබා ගන්නවා ලකුණු 60ක්. මෙතෙන්දී සදීර ලකුණු හතරේ ඉන්න එක හොඳ ලක්ෂණයක්. කොච්චර දුරට ගැලපෙයිද දන්නේ නෑ ටෙස්ට් ටීම් එකට. හැබැයි අපේ ස්කොඩ් එකේ ඉන්න ඕන ලකුණු හතරේ ඉන්න ඕන ක්‍රීඩකයෙක් සදීර. පසින්දු ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරමු. පසින්දු මේ සෑහෙන කාලයක් තිස්සේ ලකුණු හතරේ ඉන්න තරුණ ක්‍රීඩකයෙක්. හොඳ ඇවරේජ් එකක් ඇතුව සෙල්ලම් කරන්නේ. මේ වෙද්දි ෆස්ට් ක්ලාස් සෙන්චරිස් 11ක් අරගෙන තියෙනවා. වැඩිම ලකුණු 240 ගානකුත් එක්ක. පසින්දුගේ ඇවරේජ් එක ඇත්තටම 57.59ක්. සෑහෙන හොඳ ඇවරේජ් එකක් අපේ ෆස්ට් ක්ලාස් ප්ලේයර්ස්ලා අරන් බැලුවොත් හොඳම ඇවරේජ් එකක් තියෙන බැට්ස්මන් කෙනෙක්. ඔතනින් ඇත්තටම ලකුණු ප්‍රමාණය ගෝල් ටීම් එකේ සෙකන්ඩ් ඉනිංස් එකේ 269 පහක් තියෙද්දි තමයි මැච් එක ඉවර වෙන්නේ. මැච් එක ඩ්‍රෝ වෙනවා. සෙකන්ඩ් ඉනිංස් එකේ ගෝල් ටීම් එකේ ලකුණු 269 විකට් පහක් යද්දි බෝලින් පැත්තෙන් බැලුවොත් විකට් දෙක බැගින් ලබා ගන්නවා රවිදු ෆර්නෑන්ඩෝ සහ සහන් ආරච්චිගේ. මෙතෙන්දී කැන්ඩි ටීම් එක වෙනුවෙන් ඒ දෙන්න විකට් දෙක බැගින් ලබා ගන්න. ඉතින් ලොකුවට බෝලර්ස්ලට දෙයක් කරන්න බැරි වෙච්ච මැච් එකක් මේක. කොහොම හරි මේ වෙද්දී. දඹුල්ල ටීම් එක හැර අනිත් හැම ටීම් එකක්ම මැච් එක ගහන සෙල්ලම් කරලා තියෙනවා. එතකොට පොයින්ට්ස් ටේබල් එක බැලුවොත් පොයින්ට්ස් 17.74ක් අරන් කොළඹ ටීම් එක එක මැච් එකක් දිනලා උඩින් ඉන්නවා. සෙකන්ඩ් ප්ලේස් එකේ ගෝල් ටීම් එක point 10.67, Jaffna 4.13, Kandy 2.27 උත් විදියට ඊළඟ 3-4 ප්ලේසස් දෙකේ ඉන්නේ. මේක තමයි ඉතින් දැනට NSL එකේ තත්ත්වය. ඊළඟ සතියෙත් මේ විදියට මං තිබිච්ච මැචස් ටිකේ රෙකෝඩ්ස් එක්ක මොනවද උනේ කියලා කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඉතින් ඒ වීඩියෝ එකෙන් හම්බ වෙමු. එතකන් කට්ටිය මේ කන්ටෙන්ට් එක එන්ජොයි කරා නම් චැනල් එකට ලයික් එකක් දාලා මේ වීඩියෝ එකට චැනල් එකට සබ්ස්ක්‍රයිබ් පාරකුත් දාලා තියන්න. එහෙනම් අපි ඊළඟ වීඩියෝ එකෙන් හම්බ වෙමු.